nin hapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, dahil pong personalan si Henry M. po, tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Lunes. Sa aga po, aldaw na Martes, mga tugang, 30 kan Agosto, imbitaran mi po kamo na magdangog digdi sa DCGB, lalo na sa on-air, ano? Or kung kamo tabi may DCGB live app, day nindog paglingawan tabi na magdangog. O kung bako man mga tugang sa Facebook live kan DCGB. Kami po igwaki pig design mga tugang na forum, virtual forum nan titulo pantema iyo tabian in search for alternative energy sources. The power problem in Albay. Sa likod mga tugang ka namamati ang tangon niya na problema sa serbisyo kan kuryente sa satuyang probinsya. Apera kan, although this is conclusive, de man ini ako on kanyaon sa APEC, taday man kita kay scientific basis ka ini regarding mga tugang sa efficiency kang serbisyo kan APEC sa satuya gabos, pero aram ta na kita kamo ani ba dyan mga tugang na piming brownout pag nagkaigwang problema, haloy makaresponde so mga linemen. Pag nawarang ki transformer, haloy so transformer magabot. Ma-request kang salida sa poste, haluyon mga tugang pagsalida kang poste. Kamo, kitang nakaka-experience kan, mauyam, as in, puro negatibo ang reaksyon, mga tugang kontra sa APEC. Ano? Kaya kita, ma-explore kita, mga tugang sa aga. Ano ang posibilidad, mga tugang na imbis na magpaparaasa kita sa APEC, makagibo kita kipaagi, mga tugang na maadalanta ang alternatibo na solusyon. Siring mga tugang sa paggagamit kan solar power. Solar energy power. Saro po na alternatibo, mga tugang nin kuryente. Tako nga na sa kuyang guro garahe ang likod ko. Nagbugtak ako mga tugang kiso. So nababakal baga dyan na mga baralaton sana na solar panel na pag mainiton, pagkabanggi naman, nag-automatic man mag-ilaw. Imbes na may ilaw ako sa garahe kan so, mga sa APEC, nagbakal ako ki mga nagkatulo, mga tugang na solar power man, maliwanag man, mga tugang pagkabanggi, dilibre ka na sa kuryente. Anong pwedeng alternatibo ta? Ini po, this is a series of forum and discussion para mabuksan ta ini, mga tugang na bagay na ini. Ano? Anong pwedeng alternatibo ko namang problema kita sa alangkaw, mga tugang na presyo kang kuryente, alangkaw, maluyang supply kang kuryente. Nagbabasa ako kan mga literatures ka ini, articles online. Ansaro da mga tugang sa the best na supply na power sources, electricity sources na kaya mga tugang na supplyan asin day po nauubos ang supply ka ini, iyo ang enerhiyang hali sa aldaw. Ang supply niya, kayang supplyan mga tugang ang kinaban. Kaya lang nata ang hapot, data po na ma-maximize mga tugang ang gamit ka ini. Iyan ang pag-urunan ta sa aga. Nato data na ma-maximize
ilingunin do, ang sa tuyang mga local government units, may nagagaramit na, igabaga kita mga street lights dyan, nalingnin do yan street lights tang iba. Ano ba dyan mga tugang, mga solar powered na, di ba? Mga solar powered ng iba dyan. Ang iba po dyan mga tugang, iyan na mga, iling-iling Rizal Street ha, garo solar powered dyan. Oh, di, tipid kita sa kuryente. Iyan po ang saro sa didiskuteron ta sa aga, anong mga alternate, pero kita, concentrate sa namo na kita mga tugang sa solar power. Saka naman suotong so, ano yan, iba pang alternatibo ng supply ng kuryente. Hello? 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 Good morning, sir. Kuya, sir. Yes, sir. Ini, abutong lain. Aha. Panding. Maski alternative power. Yung budget. Windmill, solar power. Aha. Luay-luay lang. Ang bottom line ka, kwarta. Iyuman talaga. Ta medyo sir maguro gasto. Let us face it. Oo. Pagkakanika, supubri na kaipuan talaga. Maski nga isang bumbilya na sa lahat. Iyo. Totoo. Pasukahan mo. Sabi nga nila, dahil na nga ni Ngesir na dilutam. Papagaon pa. Pikiriton mo pa. Oo. Oo. Maski nga is may kwarta. Ako nga rin, estimate ko, minimum ko 300,000 ang dapat i-invest ko. Ay, totoo yan, sir. May ako, sa neighbor ko, nagbugtakan. Buda ako, gusto ko man ko magburubugtakan. Ta makatibid-tibid. Ara mo sa kwintada sa ko, sir, kumpira? 280,000. Okay. May isa yes akong solusyon. At may talagang blessed. Igwa kitang concrete aggregates. Opo. At nag-import pa namin. Hayag na andilin siya kan mga tao, maski ang tax kang gobyerno kanalbay, concrete aggregates, nag-abot ki milyon. Iyo mananggad. So, royalty tax tabaga? Adi? Royalty tax, oo. Ibang kinodinansa sa maski ang national government, sa mga tao gusto man, mga tao. Di kaya, oo. Ang nangyari, ang system ko, ipabakal ka gobyerno ka nalbay, bukan mga tao ka nalbay, public good yan, sarili kita. Iyo po. If funding sa solar, windmill, community, aro ka ito kan sa Masbate, magbakal ki power barge. Yan. Pwede. Oo. Ano sabi, affect na, sisingin mamaniyo. So, sorry ko na alam ka ng financial standing. Nakatindog baga, ali? Management, baka malagad heavenly. Pero, hindi magsabi ang apit na sisyan mamali. Oo. Lumaki, nag-retire na lang sa mga sa NPC ito dyan sa may, itaas kang kilikaan to. Sa EDC? EDC? Oo. Kuya niyan, sir, kung isipon, ang pinaka-disaster na dainari parukan mga katawan, ang disaster is an emergency which the society structure can no longer respond. Kita, pag nag-burn out, ang sinasabi ko siya, nililingan. Yung manang gano'n. Oo. Grabe social, economic cost. Yeah, oo. Ganyan. Kung transparent, o maski nga iba ko, di mo na ordinansa na, halimbawa, total. Opo. O partial. Yan, oo. 75% kanta. Kung ito ang probinsya magpabakal kang concrete aggregate, ano na sir?
Inabot na lamang kita kilidis anyos kan Diyos ko, gabos na pang hindi ako masabutan ko maluloko. Oo. Hindi din arrived by this attack. Ginugod pa yung kita. Oo. Nagkasabot pa na ako kay data engineering. Opo. Oo. Sabi nga kay Tony, nalay pa na hindi ako kumusta ni si Tony Glico. Oo. In GCP dati, may bid ko sir. May bid ko yan eh. Oo. Oo. Kaya lang, primeramente, ayaman so promise ng ma-investin na. Kita pa mga ampipano kan so capital. Capex. Mag-aksyonan albayano. O yung ibuwan pa, dahil nakita ko para tururuan ko. Iyo. Sleeping on gold. Iyo po. Ang kapital ba? Kapital rin. Kaya masaya sa'yo. Yes, sir. Salamaton po. Salamaton. Diba? Thank you, sir. Ayan. Diba? Mara ito na suggestion na ito na pwedeng magibuta manang katugang in the future manang ano. Pero sabi ko na nga ni mga tugang kasubago, dakul na nagagaramit ka ini. May mga solar power dyan sa palibot street lights pigagaramit. May mga harong nang nagagaramit ka ini. May mga nag-i-install na. Kaya lang so financial talaga mga tugang ang problema ka inita. Ako nagpakuro compute man, pero nga niya kung porsyento mabawas ako. Siguro nga sir, mga 30% kang konsumo mo. Biniklara daw kung sa babayadan ko, kinalintura ako. Magasto ang araw ganing investment, pero kung sa mga mayaman-yaman, buminakalan sa ako dyan sa mga gilid-gilid bagagan sa nababakal na ko, tumatulong bulan naman, o kinagiliwanag man. Pero, saraman sa pagi na makatipid-tipid. Kaya po sa aga, alauna po nin hapon, imbitaran mi po kamo na magdangog, magpartisipar, maghapot, mga tugang sa bagay na inita. Ngani na ma-explore ang posibilidad. Takarakul bagakan mga possible sources in energy, ining solar power nga ni Ansaro. Sa aga, mga tugang may keynote speech, uyug-uyugon mo yan, Si Senador Sherwin Gatchalian, na nakakonect man kami duman, si Sir Glenn Barcelon, si EVP Glenn, si Ramam Brenda, buda si Sir Jose Locsin, mga tugang sa Senado, ang Vice Chairman kan Senate Committee on Energy sa Republika kan Pilipinas. May keynote speech po siya taon-taon, sa aga, Ang mga guest speaker po na sa muyang naimbitaran, baka, baka doon sa maghapot sa enda sa aga, si Mr. Aldrin Samson. Ang Aldrin niya pati, iba man R-E-N, Aldrin. Ang aram ko, kahit ito Aldrin ang aram ko Ibang spelling kan ngaran niya, Aldrin Samson. Presidente and CEO, Infinity Imperial Solar Solutions Incorporated. Ang saya pong topic iyon, the story of the Philippines first community solar developer. Yeah. Ini kaya na kaninda, mga tugang, negosyo ninda, ang saro sa pinakainot na subdivision sa Pilipinas na solar-powered community. Daguguntansagan istorya niya. Ikalawa po si Mr. Mike De Guzman, presidente po and CEO kang Solaric Philippines. Na magawin na punto dyan. Ang topic niya is cutting your electricity bill by 50% to zero the Solaric way. Kung paano da mga tugang kita mabawasan din 50% kan sa tuya pong konsumo sa kuryente sa paagi kan solar technology. Magdangog ka muna lang po sa aga ha. Number 3, Charlie Aiko, Chairman and President po kan
Tigot-tigot ang Inoy, Wigen Philippines. Ang saya pong isi-share sa tuya is shifting to renewable energy for a sustainable, reliable, and affordable power. Ang solar energy is free. Only that we need mga tugang to convert that energy sa paagi ng teknolohiya para siya maging kuryente. Iyon sa iyang magiging sentro, mga tugang kan discussion niya. And saro pa, ikaapat ming speaker, mga tugang, si Miss Jasmine Mendoza, South Luzon Regional Director, Hybrid Social Solutions Incorporated. Ang topic niya, providing solar-powered alternative to rural communities. Anong katuyuhan ta kay ni? Nata mga tugang ta gigibuhon tay ni. Di na paano kita kipundo didik ang problema ta? Ha? Mga tugang tabi sa ano yan? Sa kuryente. Garo din nakita kibang nailing na alternatibo. Sa ibang mga lugar, mga tugang, ang saro dyan sa mga ano yan, alternatibo ninda is itong windmill. Windmill. Kaya nga ni, maduman ako kami sa Amsterdam. Ano ka nga duman? Para ilingon ang teknolohiya kan windmill duman. Ayun nga, maduman ka pa. Kaya kung nga kan teknolohiya digdi. Kan kami nagpaburakay, natatanaw mi duman sa EBP Glen. Duman sa may bulod kan, aklan. Siguro mga 10 itong windmill duman na nailing ko. Nataday-tanig di bibugtak sa Albay, o day pwede nigi sa Albay o sa Legazpi. Igwa na kita o yan na energy sa Tiwibo da sa Bacman, nataday tan trading di sa Albay. In fact, igwa na kisarong grupo ko tang may proposal kan sa Legazpi, bugtakan dyan mga tugang sa kwan, bugtakan tabi dyan sa sa may sa Embarcadero. Nagkataon na nag-pandemic, kaya po din nalawos ito na may proposal, mga tugang kay Alcalde Noel Rosal pa ka ito, mga tugang sa siyudad ni Legazpi. Ay doon na ito kung naging pangyari ka ito, pero baka ito mabalikan sa... Iyan po na solar power, windmill, kung ining solar nakadepende sa aldaw, uning saro po, mga tugang, nakadepende man sa paros. Kaya ito kang panahon, nahiling ko anduman sa mga libro sa Amsterdam, naigwa po mga tugang kan solar power na yan na windmill, sorry. Iga po ki windmill sa Amsterdam, nailing ko sa libro. Kan mga panahon, nababasa ko sa libro. Di ba? So, kita kaya natun kita kan spigapod na na hydro power plant. Bako niya on sa Bacman, itong EDC hydro yan, tubig buda dyan sa Tiwi. Geothermal niya on dyan sa Tiwi. Di ba? Iyan po saro sa mga kanunta, mga tugang na pag-urunan ta. Tabaka lamang makatabang kita kung anong pwedeng mga bagay-bagay. Anapot nga ni, sabi nga ni ibipiglen ka ng orun-uro, natadong nga niya pa di. Yan nga yung solar power nga niya, haloy ng technology, natadong nga kulang ang nagkukwangkaan, nag-advocate ka yan. Kulang nga ang nagagamit ka yan. Di ba? Ilinga sa tuya digdi, kasuha po, Banggi, Sabadong Banggi, nag-ikot-ikot ako, tigor-obserbaran ko sa mga street light na mga solar powered, mga maliwanag man. Diba? May punto duman si Sir Boy, papud sa tuya kasubago. Ako sa iling ko talaga, dahil kaya tamagasto, sararuan sa ng gasto, budget, fundo para sa development kayan, medyo magabat-gabat. Diba? Yan tabi mga tugang, magantabay ka mo sa aga,
So gusto na maghagad kan Zoom link, tabisin ko sa inyo, tagos ko kung gusto nindo na dumang ka mo mag-join sa Zoom, pwede. Kung gusto nindo na magdangog lang kamo sa radyo, pero I encourage yung mga tugang to tune in sa DCGB sa aga, alauna hanggang alas 3. Kung kamo maggusto maghapot, tagiho na lang nindo sa kwan, sa phone. Ako tabi ang host kang programa, pwede ka mong maghapot sa paagi mga tugang kan cellphone number ko. Maapod ka mo sa kuya, ihaputa mga tugang duman sa kwan. Ihaputa tabi, duman mga tugang sa mga speakers na gusto po nindo napaabutan mga tugang kan paliwanag. Ito Sabi ni Primong Cham, partially solar, ang harong ko ngaya Primo, partially solar power. Nag-start ako sa kantidad na 2,500 pesos. Padit-dit, nakalabi naman na 200,000 pesos. Salbata na Primo. Maray ka taigwa. Ngunyan daan saya po na, na solar power sa arong niya. Dati nga 250 sa nangyay. Ngunyan nga, nag 200,000 naman. Pwede mo kayang i-update. Pwede mong kaya actually, nagkaka-interest ako kayo. Adalan ko naman sa arong. Ang garahe ko, igwa ko kiduwang pikapaga na hilaw. Buminakalaukan so itong mga buro-barato sana dyan sa Dyan sana. Nag-automatic man. Pagbadiklom namin na automatic pagliwanag. Diba? Nakatipid-tipid ako kaya. Tayo ko napigamit sa diba kong ilaw sa garahe. Puro na solar, mga tugang na ilaw. Pero sabi ni Primong Cham Zuniga, Dr. Cham Zuniga, di man niya kay po nabiriglaan. Pwede man pala diit. Yan. Yan Primong pwedeng pag-urunan ta saga. Alaw na nga alas 3. Ihapot ko ta. Pwede man pala na diit sa nang investment kan ngaya. Mapabugtak ngaya ako keyword 50,000. Pwede man i-update pala. Nahiling ko nga ni nag-post si Engineer Perdigon kan Forbes Academy. Pwede man siya databi mga tugang may nagpa-install na kay solar power sa arong niya. Saga po baka inang solusyon bigyan kulit ako nga ni pigiling-iling ko na sunatad ko kang kuduman so garo may terrace kaya pwede nga ako banigan kay solar power digdi solar panel. Kaya lang talaga sa primerong gasto, mga tugang, mapahibi ka. Pwede man niyang may upgrade ang solar power. Yan. Sige, Primo. Tinawan mo akong ideya, ha? Ilingon tayo yan, mga tugang na kung pwedeng ma-upgrade, tao yan baga sa... Ang sarap baga dyan, uning Imperial Homes baga. Igwasin da ki subdivision dyan. Mga tugang na puro na po sinda, mga tugang solar, naka-solar panel. Ramutan saga, magdangog tabi ka mo alauna hanggang alas 2. Mga tugang sa DCGB, Sa masunod naman kaan, ang series ini, sunod naman, pag-irestoryahan ta naman ang tungkol mga tugang sa windmill. Yeah? Windmill naman. Sunod naman ngaya, hydro. Pero ang pinaka-feasible sa to na pwedeng magibo, windmill. Buda ini po na solar power. Yan. Yan po. Yan ang pinaka-pwede sa to na mas madaling magibo. Yaw ng teknolohiya. Uto nga ni Saklan pagpaburakay. May nasa barge kami duman sa Isla Camboracay. Natatanaw may mga tugang sukan, so bulod, garo aklan ito. Atam Boracay baga na sa aklan, di ba? Tama. Tama na Wilson sa kuyang geography. Yan mga dyan. Dumang kami, nailing ko yung mga may windmill sa bulod ninda. Ito na ito pwedeng ibunig di. Ilingon tamo na mga tugang punan po sa solar power. Ayun, dakul na sa tuya, tabi nagagaramit igdi sa tuya po napalibo. Kasalin niya mga tugang, sandali Kanainot Primo, duwa sa nasuilaw ko, pero ngunyan, gabos na pati, water pump ko, nakasular na, o nailing mo na. Primo, pwede ka mag-participate sa aga, sa discussion Diba? Tama pa di water pump niya, tong neighbor ko talaga, pati refrigerator na, napapaandar niya kang solar power niya.
Nag-umerso siguro mga 200,000 kayo. Ha? Yo, thank you pa rin mo. Pati palang water pump niya. Kaya palang prim mo nagputi-puti ka. Tapos may ka nakakakarigos. Ano? Pirmi ka na may tubig. Ha? Kundi ka... Nasa linya mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Nasa linya po si Joshua Bino. Kumusta? Ilingon. Oo, ni Saropay ni. Kanuminaging mga taon, ginibot ang palarong pambansa mga tugang dyan sa Bicol University compound. Yan ang main event. Mula sa iba pang area mga tugang kan Albay. May ginastusan sa provincial government kayo sa iba-ibang area sa Albay. Ang saro po dyan, Bicol University, may swimming pool. Pero pag naagihan ko ang swimming pool dyan sa may likodan kang Bicol University, nangingirhat ako, Jing. Nangingirhat talaga ako. Tabata, so atop ka yan, binungkal kan bagyo, nakabarabado man sa ibong napartikan, ano yan, kan swimming pool. Oh. Ngunyan ang hapot. Ang hapot, sisay ang ma-maintain ka yan. Sisay mga tugang ang mapakaray kanta. Sayang kang gastuta dyan. Ba't ang mga palarong ang palarong Bicol, palarong panlalawigan, pwede tang gibon dyan sa compound kan Bicol University. Ha? Sisay ang maasikaso, mapakaray kan swimming pool na yan. So Bicol University o so gobyerno provincial kan Albay. Aramon ta daw ang sitwasyon mga tugang ali po dyan sa lawas. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good morning, Kamin. Yes, good morning, VP. Good morning man sa mga paantabay. Location ka DCGB News. Yaw katawang yung DBP sa laog ka na Bicol University. Particularmente na sa may Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation, o IPESR. Kung sa NBP, yaw ang bagay nakalatag. So, sports complex as in Olympic o international standard na swimming pool. Yes. Alagad VP, kung mareparo ang sitwasyon digdingon yan, dahil mo masabutan kung nagko-color green o nagko-color brown na ang tubig digdi. Dahil lang ang tubig pala na ni VP, poon kan 2016, dahil pa nasasalidahan. Sigun VP. Alat ko na, Joshua. So, palarong pambansa, Ginibo, 2016. Roger. So, tubig kayo hanggang ngunyan, iyo pa manggiraray? Yes, correct. Baka may Draculaon, baka may buaya na dyan. Ganyan, may tilapia na digdi buhay. Kung binuhayan ang tilapia dyan, piling ka rin ng mga nigo. Correct, Roger. Ano nangyari? Yes, so yung tatabi BP, ang istorya kayo ni, susog sa naging na resulta kan pakikipag-ulay niya to kay Bicol University President Dr. Arnulfo Mascarillan. I-describe mo nga na tabi, swimming pool tabi, Joshua. Buda itong kapalibot ko. Interesado ako naman, go ahead. Okay, so sa presenting sitwasyon niya ni DBP, yung kita DBP, dito rata na ta, tanayan man kita mismo makalaog sa laog mismo kay ning harness sa swimming pool. May gate ini BP nasa saraduan. Yung mananggad, may kudal. Roger. May kudal mananggad yan, oo. Ngunyan BP, ang sitwasyon kan tubig, color green na ini BP, pero sa ibabaw, may mga out bagay na ibabaw na kulay brown na. May mga out. Pano pa ini dito sa tubig dito, so pano pa talaga sa swimming pool dahil pang bawas. Mientras so kataning kay ni BP, igwadig din na kumbaga Roy Stadium. So kawan. So bukong kay ni BP, inalayap na pasiring duman sa balyong Kudal. Kana nakaaging bagyo kung kaya talaga gaya iyan talaga napunggol. At yung sa bilog na bubong BP. Oo. Ngunyan BP, Giri ba kaso nakakalo ka na sukalo mo, tinamaan kang paros? Yes, sukalo correct. mo, napaduman sa may liog mo, sa likod? Correct. Yes, ngunyan BP, ang istorya kayo ni, year 2016, nagka-iguanin agreement na Bicol University as in na provincial government of Albay, panahon pa keto ni then Governor, now Congressman Joey Salceda, na nasusog sa agreement, ang provincial government DP, yearly magtataonin 5 million pesos para sa maintenance kaining sports complex buda swimming pool. Correct. Ngunyan,
Ang nagsalita na baga BP ni na governor, panahon naman nga na-elect naman si Governor Bichara. Ngunyan BP, since 2016, sundo ngunyan, dahil mang kinaresibing kantidad o pondo ang Bicol University para sa maintenance kay ni. Kung kaya sagkod ngunyan, kung kan 2016, ang tubig na ni, iyuman giraray. Ngunyan, ang susog sa naging na paliwanag kay to o sinabi ni Governor Bichara kay President Mascareñas, sa naging istorya sa ni Dr. Mascareñas, daing may tatao pang pondo ang gobyerno provincial sa universidad para sa maintenance kay ni. Ngunyan na BP, sigun kay Mascareñas, daing man mapupwede na ang Bicol University ang mag-alokar nin pondo para sa repair kay ni o maintenance kan na sports complex with a swimming pool. Dahil lang apwera sa dakulang kantidad ang kay puwanon para digday. Dahil man sinda pwede mapupwede maka-question sinda, masisita sinda kan commission ng audit o COA. Yes. Tabase naman sa kontrata, gobyerno probinsal ang mataw kikwarta. Yes, Roger BP. Kaya di pwede mag-alokar subiyo, tabako ni mandato. Yes, kumbaga bako paninda totalmente pagrugaring dahil ang taday pa inina turn over sa Bicol University mismo. So pag ginasusan ninda yan, baka hapoton sinda kung kuha. Kung nata gobyerno sinda ka, baka paninda yan obligasyon. Yes, Roger. Okay. Kung kaya iyan ang pigilikan man ni Mascareñas, kung kaya day man ini ma-repair maski sa paghinguan niya na ma-repair ko ta ini. Ta ini palang BP standard o international standard ini. Iyo, totoo yan. Kung mahirain Olympic size yan eh. Olympic size yan, na swimming pool na yan. Pika para iling ko sa pinadaramang footage sigdi. Pag una ko, nailing ko, daga. Mga awot-awot pa lang ka swimming pool, may awot na. Yes. Salbatan na di. Binuhaya na, water lily? Dahil kung masiguro kung matrita, kulay brown bagay na, yung mga grass, awot-awot. Ibalik mo tabi, Kwan. Ibalik mo daw tabi sa video tabi. Yan. Uto, pag-una ko, itong parting na iling ko na halig din sa gari mga batak-batak na simento, baka man batak actual, design. Pag-una ko, daga. Salbata. Swimming pool na pala ini. Swimming pool na yan, BP. May guwit-guwit bagang blue. Muna, may sa mga kaputan. Yes. Ang pag-una ko talaga, dagay. Ini na pala ng swimming pool na may buhay na sa ibabaw na, Kwan? Awot-awot. Mga awot. Na kulay brown, yes. Salbata ng pangyari sa Maoraro. Sayang ka na. Maripagod kayo ni, sabi ko nga ni, gibuan na ni Kigari Sports Academy. Yes, correct. Plano man yan, ka na Bicol University. Ihingin ko daw ni kay Governor Noel Rosal. Baka pwedeng mag-create ang kuwan, iguan na kita dyan kay Climate Change Academy. Yung baga sa Maykal, Climate Change Academy. Baka pwede ang BIU mag-create na Sports Academy. Correct. May gaman sa nakitang gamit, buda may kwan man sana. Yeah, okay, sige. Yes, BP. So susod naman duman sa naging pahayag ni Mascareñas dahil in ibang choice kundi maghalat mismo sa ibaba sa indang pondo dahil nga BP kada man sindang pwede na sinda mismo ang maggasto kay nay. Kung kaya segundo man sa napagipag-ulay niya to kay Mascareñas, kumbaga nagkaigwa naman ni na initial menteng paghuhuron ana provincial government kunya na pinamamayan man ni Gobernador Noel Rosal buda ang Bicol University na nagpromisa naman ni na masunod sinda duman sa naging agreement kang nakaaging 2016 alagada initialmente dito dahil man may tataong biyo so 5 million for initial na may tataw kan provincial government 2 million kung kaya pinag-alat ini ni Dr. Arnulfo Mascareñas tanganin na as early as September may pairay ini dito dahil ang dakulang pwedeng maging revenue ka ini sa provincial government po na sa Bicol University. Kung mahiray ini sigun kay Mascareñas, pwede ining maging ipagamit sa mga nagtitraining baga biping nagsiswimming. Kasi maski ko may bayad lang na minimal. Yes, BP. Kumbaga revenue generation na ini. Makabalik sa maintenance. May minimal na bayad lamang. Ngani makabalik sa ginasto. Yes. Diba? Sumadakol bagit ang mga swimmers digdi. O magibo na training at tagari Sports Academy ang dating. O yan sa ibang may track and field, di ba? Ngani makadevelop kita ki mga maray na swimmers o atleta ta Olympic size yan, sayang. Correct, BP. Ay nako, sige daw. Sita ang piling suggestion. Sige, tamahanap daw kita sanggunan pan. Sisa daw ang kumito ni sports yan sanggunan panlalawigan lamang.
Sige, Joshua. Yes, so yun muna tabi, VP, ang sitwasyon digdi mismo sa loob ka na swimming pool sa loob ka na unang bito ng Universidad. Live balik mismo digdi sa lugar, Joshua Bino, BCGB. Salamat, Joshua, sa report. And sisay ang Committee on Sports dyan sa ngunang panlawigan kung natandaan mo pa, ka nag-cover ka ito. Angie? And sisang Committee on Sports? Gara sumini, siyan, nag-swimming na good si Angie. Sabi ni Sir Joy Bahoy, at nasasayang lamang ako, sabi ni Sir Joy Bahoy, ang aram ko sa BIO, ang PE for swimming pool, paano na kaya ito maklase? Ikaw ba ka Sir sa likod? Sir Joy? Ikaw na ba ka dyan sa likod ng swimming pool? So sa may, sa IPS, IPS argue dyan? Nasa Angel ka, ito ka nag-ipi, dyan nag-swimming. Doon sa kwan baga kayo, pwede man doon, basta, dapat inikwan yan pero doon ipamanage yan sa private o PPP katakol mo yung session. Di ba? Ano, Sir Boy, sa iling mo tabi, o yan baga na prinsipyo kan private, public-private partnership. Yan. Pagka piling ipa-PPP na yan, ngani na mas ma-maintenance. Kung paano yan. Ano naman ko sa subject mag ito kay Dr. Mendoza. PPP, public-private partnership. Ans? VP. Isang kumito na education ka ito dyan. Kung di ako nasasala, VP, ang nagkakapot ka na Committee on Sports and SK tabi, VP. SK? Oo, official board member kang SK. SK? Ako na SK. Okay. Okay. Baloon ko, VP, mai-coordinate man Apunta sa na. Public Works. Okay na. Tama na dito ba? Mapakomento naman. Dagit naman sa kuya. Baka, you know. Okay na. VP. Sige, bye-bye. Sayang lamang ka. Hello? Hello, sir. Morning. Morning. Digdingan sir sa ginubatan. May swimming pool man dito. Olympic size. Atay ko dyan parita, sa ginubatan, sa rito sa Benyo kang palarong pambansa. Ayo, masaya. Ngayon, pero ginasusan man yan. Kumusta man dyan? Wala ito, malumuto na. Matayo na nga, bigsabi tayo. Ang pagkatapos ka na event fee, pabarayaan na din na kitang maintenance. Sayang. Ang suggestion ko dyan, dapat, ano nila na, so, gusto mag-swimming lesson, dapat Yan. income pa bagay yan. At sa i-privatize na muna yan, lugod. Nga ni ma-maintenance, ki-private, na barato sa nang arkila. Ako, kaya ganit ang tilapia, ako pa kinabang lamang. Oh, may livelihood lamang kung bako. Nag-enjoy man sa dyan, mga talapang. So, papayan magaling sa, araw magaling sa may San Francisco, Oh, sa may likod kan Morbs, yan. ang swimming pool dyan. Tilapia budahito, sayang. Sige, Migo, salamat. Bye-bye. Mga tugang, nakaurong ko kan sa Engineer Ibo. Madali lang mga pag-iriba, ha? Ang OIC, Provincial Engineer kan Albay. Uni pong pahayag nga tungkol yan sa BIO. Pero aramtaman ang nagpinance kang kabus ng mga istruktura dyan during the bagong magkaigwa kipalarong pambansa is the is the provincial government of Albay. Nag-loan ng province of Albay para magibo ang mga istruktura na yan. Kaya lang, dahil nagkasundo, so bagong administrasyon, so last administration with regards to the memorandum of agreement, kaya na status ko, supposed to be nga ni, itong mga istruktura duman, dahil man pwede ito gamiton na dahil nagkakasundo ang province of Albay and the Bicol University. Kaya, so legality, we have all the legal rights para maayos ang istruktura naan because kita mo niya ng madadagitan kang tao dahil ginastusan kang province of Albay tapos dahil mo niya na ayuson mas lalong bako magayon. So si Gobernador Rosal naman talagang gusto maayos yan because that is a national standard, kumbaga Olympic size swimming pool, Olympic size track and field. So talagang
pag-abot dyan, talagang aayusin na yan kasatuyang gobernador. Asa mo na po, may legal na poder sa Olympic sa swimming pool in the compound na ginasang kang probinsya, ang provincial government or Bicol University. It is the provincial government of Albay. Albay Walang jurisdiction pa sa pala. ngunyan, ang Bicol University. That's why they cannot just clean it and then repair. Tapano wala sin the legal rights. Tada pa man nagkakaayos, di pa nagkakakuyan duman sa memorandum of understanding or memorandum of agreement. Kaya mailing mo man, pag nagduman ka, ang nagralangoy-langoy duman mga talapang. So instead na white water, green water na talaga ito. So pag pinaaluy ta pa yan, lalong ma-deteriorate ang structure, mas makulog sa buot ka mga Albayano that we are paying more than 800 million without utilizing kang gamit na yan. Opo. Kaya po kanal ba itong request kan BIO na para sa repair and maintenance kan Olympic size as of now? Yes, actually may standby order sa tuyang gobernador na ayuson, nanggad, ilingon ang all remedies para mapakinabangan maayos. Yan, so nag-order siya sa kuya na magka-inspeksyonan ng lugar and then magkaigwaki program of works and then we will implement taning mapakinabangan ma-utilize. Dakulong kita ding mga potential athlete na daing praktisan na iyan magayunan niyan para sa tuya. Bako lang sa mga athlete, sa mga akita, sa mga maski kita mga gurang, dakulaw na bagay ang lugar na yan. Ano pang plano dyan in case na dahil magkaigwaki agreement ang BIO as in provincial government? I don't think so na magkakaigwaki agreement because you know our good governor Noel Rosal pigagibo ang gabos karahayan ka mga taga-Albayano. I don't think so na magkakaigwaki misunderstanding or day magkasundo. Siguro ako para sa kuya sa party ko 100% ako na magkakasundo ang Bicol University tapos ang provincial government of Albay. Ano pang nangyari talaga kang inot na administrasyon dahil nagkaigwaki kasunduan na diba? Yes, during the time of the bridges kayo ito tabi. yes, I am ako actually saro ako sa nakipaglaban diyan. As a member of the Board of Regents, naasaro ako nakipaglaban dyan na Madagusin na project because once in a lifetime magkakaigwaki national standard Olympic size swimming pool, Olympic size track and field ang Bicol University. So nagtugot ako dyan na magkaigwa ipinance kang province of Albay. So ang nangyari dyan, pinatugdok iyan kan sa tuyang then Governor Salceda and then nakakaagduman sa Kulatilya sa memorandum of agreement between province of Albay and Bicol University na magkakaigwaki 5 million allocation ang province of Albay para sa maintenance and then ang mga facilities na yan will be managed both by province of Albay and Bicol University. Magkakaigwaki Council Committee may member sa province of Albay, may member sa board sa Bicol University na dahil na materialize because so previous administration dahil niya pig honor sa contract nakakaagda kaya duman magkaigwaki 5 million na maintenance fee operational fee na 5 million kaya lang dahil pig honor dahil nagbayad duman nagpoon so medyo dahil nadagos kumbaga dahil nagagamit ang facilities. I see. So ngunyan pa nung instruction po sa imukan sa tuyang gobernador? Gamito ng facilities, magkaigwaki maray na pag-uuron, taga ni mapakinabangan ka mga taga-Albay, ang multi-million project na yan. Thank you, Engineer. Yan po mga tugang ansimbag ng Engineer Ibo kan ma-interview ta regarding po sa bagay na yan. So as of now, provincial government kan Albay at may obligasyon mga tugang na asikasuhon ang sinabi ng problema kan swimming pool buday iba pang area na ginamit po sa palarong pambansa diyan sa compound kan Bicol University. Si Henry Maceda ang hapot paano sa iba pang mga eskwelahan ay guwamang kan mga fasilidades na pinagibo mga tugang kan Albay. Sisayan ma-maintain man ka ito. Alas 8:27 oras sa Pilipinas.
An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah! Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa oral daw. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadawi sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ng tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon.
Sarong Pakiramdam, hali sa DOH Bicol CHD. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog, babanatan ko. Canrexidol Forte, bilis panat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura, in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Kasha tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan Fortified Vitamin B Complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes, and I take Fortiplex. Vitamin B Complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex, Fortiplex. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spray o bahid lang, baka bitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong Pakiramdam, hali sa DOH Bicol CHD. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes!
Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mababakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Alas 8:38 na. Sabi kan mga texter ta sa Ilocos bagangaya igwa. Iyo baga, so probinsya kan sa tuyang presidente igwa damang ki windmill. Salamaton po sa mga viewers ta budak listeners ta, no. Sa Ilocos man ang gadyaw ng pinakasikat na mga windmill sa probinsya kan sa tuya po mga tugang na presidente kan Pilipinas. Sandali lang, Ansa. Nasa linya po si Lawrence Barcena, live from Dapdap, Legazpi City. May kinaraman po ini sa buwan ng wika. Lawrence, Lawrence. Yes, salamat tabi, BP, maray na aga sa mga parantabay. Location kan di Pilipinas yan, dito sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Na kung sa tabi, BP, kaya minuto na lang ang pinagalat mapo na ining maligayang buwan ng wika, pagsulat at pagbigkas ng tula contest. Sponsored din kan Barangay Council kan Dapdap, Legazpi City. May tamang-tama man tayo. Agosto man nga pala na, no? Agosto pala, buwan ng wika mananggat. Buwan ng wika. Last week na bagangon yan kan August. Araw na mga bayani ngon yan, na iyong nga ninyo yan ang pinagsisilgar kung nata sa national holiday sa Bilog na Pilipinas. Kung yan tabi, BP, Day ang holiday ngon yan, National Heroes Day. National Heroes Day. Oo, ngon yan na 29. Sige. Kung yan tabi, BP, makakaulay tangon yan si Punong Barangay EVP Glenn Barcelona. Tanganin ng mapasabot sa tuyang mga kababayan ang isensya kan aktibidad na ini na nagpakapararong, nagpakapilipinyana ang mga niraon din na maparticipar, pati mga facilitators na membros ng Barangay Council talagang garo ng mga membros ng Sangguniang Bayan hindi sa tuyang pinamumuktakan. Paray na agad natin lagi sa DCTV and ano na lang sabi ang objective ng aktibidad ng DCTV sa Barangay Dapdap, si Henry nasa ihong na linya sabi. Hello, EBP, Marinaga. Hello. Okay. Yes, Hello? EBP, Marinaga tabi. Marinaga tabi, BP Henry at sa listeners sa kantatuyang istasyon ng DCTV. Opo. Magayong po ini na buwan ng wika, pagsulat at pagbigkas ng tula contest. Pwede tabi, EBP, matawan mo kami ki-informasyon, may kinaraman po sa bagay nini? Opo, bilang culminating activity nitabi ini kang buwan ng wika na pinagsilibran niya ito ngayon na bulan kang Agosto. Kasi nasimpumiman tabi na National Heroes Day. Yes. Kaya masyadong significante ining aldaw na ini para sa muya na kung saan ikaw kami 10 mga kaakian na nag-iedad 7 years old to 12 years old. Kali isa lang pang purok kan Tabuyang Barangay. 10 participants ini representante kang 10 purok na iyo po ang nag-irintrang digisa sa muyang pagsulat at pagbigkas ng tula ngunya na aldaw. Naisip ni tabi bagay ni BP Henry bilang tarong kamauutan ta na makatabang kita na ang pambansang wika dahil madingawan kan sa tuyang mga kakian. Kaya nga ni ang kamuyang mga pinili bako itong sa mga nag-iedad ng tarataunan ng God. No, ining mga aki na 7 to 12 years old na nasa formation stage pa na ini. Dahil baga sa teknolohiya, sa social media, tapos nagka-pandemya pa kita.
ako mismo, personal na nahihiling ko na nawara na masyado ang mga kakianta sa pagpapahalaga kang pambansang wika. Totoo yan. Kaya nagkaigaw kami kisansa na mag-uron-uron sa barangay council. Naisip ni nga ni Tabi ni bilang sarong paagi na may pamati, may paramdam, as in maparumdum ang mga kakian sa kahalagan kang pambansang wika. Ikaw kami digbitabing mga kakian, nasa Sangkatos Tabi ni BP Henry. Opo. Na inirinbitran ni Tampulo kada purok. Tanganing ma-witness ninda ang gigibuho na pagtula asin pagbigas. Tanganing may isa puso asin maglaog sa indang kaisipan. Mamulat asinda sa satuyang kamautan na matawan ng pagpapahalaga ang wikang pambansa. Yes, oo. So, kung sabihin tabi EBP, iba man so masurat, buda so mismong mabasa kan tula o ining mga aki na naimbitan mga kwan sinda gari audience sinda po kay ning aktibidad o participant po sinda igwa kitang 10 participant and igwang 10 audience iyon tanganing ma-witness ninda ang gigibuo na pagbigat at pagtula actually so inot ni kaning mechanic pagsurat sa nakuta mo na and sa top 3 iyon ikutan mabigat mo nyanal daw kaya lang nakiroon lang sa mga magulang na considering na sa mga akin na nagsururat naman and naghahalat naman kang okasyon mo yan kung sa top 3 ano daw daan napatabayo naman sa mga aki iyo manangga iyo manangga kaya papulo natin mabigkas mo yan ang ginibo minadang nagkag na lang kami special award para sa pagbigkas yes pero so nagibo talaga EBP ining mga aki na ini ini mga aki pero pigtugutan ning turuan kan mga magulang garo i-guide i-guide sinda kan mga parent sa edad na 7 to 12 years old dahil pa man talaga yan kumpuso ng mapagal man talaga ang pag-ibukitula may kon bagaan may rules yan may rules yan ang pag-ibukitula ang mga syllables kaan yaon tabi BP Henry so criteria na pinagpaluwas kan tumikiba ang tatuyang intensyon na tanganing involved sa magurang buda sa kultura inot na inot sa mga aki ma-experience nila sa pagsurat kantula at maramdaman nila ang kahalagahan kay ni man sa mga magurang na nagtuturo natural diri kita nagbabalik sa panahon pati sinda nakaukod man kasabay naman pati sinda nakaukod man correct so ano po ang criteria o babasihan ta sa paghusga kan matibay na magsurat asin magbasa po nintula EBP igong alas nga nasabi ta so sa criteria sa pagsulat kantula so kaangkupan sa tema 50% ayan so bilang 25% so tunog utugma 15% yan so originalidad 10% total po kay ni 100% ang mapagal-pagal yun at tunog utugma yun magabat-gabat yan iyo ang mga judges midigdi naon si Kuya Mike school head yan bilang sarong maestro principal tagadap-dap siya saro sa board of judges so saro ni man na judge so teacher in charge mo niya sa buyuan tagadap-dap man ini and then so sarong maestro ni sa dap-dap na iyo man ang Filipino teacher iyo man tabi ang saro kan judges ni so bali tulusinda and apera kitong pagsulat kanto na igwa mag-separate na criteria sa pagbigkas. Special award ini. So pagbigkas 30%, so teenage 30%, so kumpas 20%, so expression 10%, at pangkalatang presentasyon 10%, for a total of 100%. Yeah, magayon nun. Naramdaman ko lamang ito kang kapanahonan kami kayo EBP pag may buwan ng wika may kami kayo may bagang son ito sa balagtasan naramdaman mo kayo kan mga panahon so ano pwedeng pagsulat at pagbigas harong dakulang tabang ini sa pag-develop nin kaisipan kan sa tuyang mga kakian palalo pag-abot sa tuyang national language tabi paano po nito EBP na isipan ini nagibuon sa barangay nagbaba na lang sa isip ko sa para isip ko anong maraming activity para sa mga kakian considering na
nagagi kita sa sobrang 2 taon na pandemya. Oo. Stay at home sinda. Yan. Kulangan nito sa pagklase, nag-exam face-to-face. And aram taman mag-influensya kang social media. Yan. Na mas Oo. mga aki yan, engage na sinda. Tutok na sinda sa mga Facebook, sa mga cellphone. So, saro siguro yun kang naisip ko nga na i-divert ang kaindang attention na may mga, I'm sure na ikaw mga aki hindi mabutwa na magkakaigwang interest sa culture and art. Yan. But very educational ini. Dahil nga ni kay ni BP Henry, pinag-iisip ni, dahil gari nga ni, naramdaman ni ang success kay ni, maski si Lowens, mahiling niya, magayonon mo niya dito. Si Lowens bagabos, nagtutula bagayan. Anas kami naka Filipino attire. Yan, the best. Pati sa mga aki na naka-t-shirt lang pero nakabaliog t-shirt na. Wow. Sige mo nang ganda. Gari Filipino na Iyo, ganda. oo. Sa katutubo sa mga sunog katong panahon. Yan, oo. So ibinagay mi nang gad ang okasyon na ini. Iya. Actually, ang kutang pangultimong hapot ko sa imo, so attire. So naka-Pilipin na pala ng tema ninduman ngunyan. Iyo sabi, kami naka-Pilipinyana, sa mga aking ka-intra, naka-Pilipinyana, sa mga meron na mga aki na more than 100, naka-Pilipinyana. Oo. Yes, Magayon. Yeah. So, in general, magayon. Mapuna kami tabi. Congratulations, CBP, Congratulations in advance, tabi. Salamat, okay, Ron. Okay. Lowens. Salamat, tabi. Ginong Lowens, anong napapansin mo sa lugar na iyan na ginagawa ng tao? Sa barangay Dapdap, ang mga tao masayahin at magaganda ang mga binibining nasa palibot mo. Correct. Tama ka dyan, senyor. Kami kahit Lowens, may spontaneous kaming balagtasan kahit. Bago sa Karaw, high school, igwa kami kan kahit ito. Pero ang pagsurat kitula talaga, mapagal. Sa picturean kami kan kahit mga stanza, may computation yan. Nadidipin sila na ko kayan, pagsurat. Lowens, siguro si Lowens, iminintral na siguro sa turulaan naman sa barangay Dapdap. Naputol. Okay na, Lowens. Come in, Lowens. Sa'yo na si Lowens. Naputol na? Wala na? Nawala na? Baka nalubat. Sige daw, tabala po daw para maka-extrude na sila. Come in, Lowens. Lowens. Hello? Hello. Yes. Na-mute kita. Sige, kumusta po na? Anytime, ako naging tula. Bakit nagtutula ka sa Aquinas? Dati baga. Tula kay. Diyan makita namin bida. Nakul sa imo nga ning huminanga dadaraga kang panahon. Aday man manigaran. Talaga. Testigo ako. Iyo. Na may nadara ka man talaga pag abot sa arog ka. Lalo na kung katanin ko sa professor ko. Mas lalo dominatol sa nagarapon. Hindi may sa kantin katanin nga din. Sige. Roger, so yan dabi VP na mga dagdag pang istorya alidigdi sa barangay Dapdap, Legazpi City kay Basara punong barangay EVP Glenn Barcelona. Ako po si Luan Bolsa Barcana. Salamat, Lowens, live from Dapdap, Legazpi. Mientras tanto, mga tugang hali po dyan sa luwas, isang magandang binibini ang inyong maririnig sa mga sumandaling ito. Ulat, may kinalaman ho sa Special Drug Education Center, planong Bilogon, Salbay. Binibining Angela Galero. Magandang umaga, Ginoong Maceda. Maraming salamat. Salamat sa hapunang iyong binigay nung nakaraang Sabado. Hapunan ba yun? Akala ko, panggabi yun. Hapon pala yun. Hapon pala. Yung mo na, ang pagtagalog baga, iling mo na, ang pamanggi hapunan. Pero pag binikol mo, ang hapon, maliwanag pa. Yung ani. Pero pag tinagalog mo, ang pamanggihan, hapunan. Sa kabaga.
Basta importante, nakakaon. Iyan ang importante, nakakaon. At saka, napangalagaan ko ang iyong kalusugan. Yan. Baka magniwan. Baka magniwan ka. Ano ta kakang kapadaba? Salamat. Taday ko kayang ilingon na ganin nangangayat ka. Baka dahil na makagibong script. Baka dahil ka na makapreparar. Oh, sige, go. Kumusta ang bareta ka ni? Anyway, good morning, VP. Good morning, Mangraray sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, pinagpaplanuhan mo niyan kan sanggunian panlalawigan kan albay na mag-crear o magbilog ninsarong special education o special drug education center digdi sa tuyang probinsya. Ini ang ipinagbubusol mo niyan ni kinatawan Glenda Ongbongao ang Pamayokan Committee on Women, Children and Family kung sa insigun sa iya saro sa mga mayor nakatuyuhan ka ini iyo talagang maiwasan na ang mga albayan lalo na ang mga kahovenesa na maembelto sa illegal na droga. Kung kaya dahilan digdi, nasa pag-aadal na ang sendang komitiba kung paano ini ikokonstruhir o kaya ikikrear digdi sa probinsya kan Albay. Kailan sa kung magigramduman kan taon 2019, enot nang nagbugtak na probinsya ni Albay Provincial Drug Rehabilitation and Treatment Center dyan sa Tula-Tula Grande sa Ligao City. Kung kaya saro daw ini sa mga paagi na mapakusog pa ang implementasyon kan programa kan gobyerno probinsyal may kinaraman sa sharing na bagay. Iniangkab ng katpahayag ni Kanatawan Bonggao. Pupulong po ay bukas syempre sa mga kagalang-galang na kinatawan, lalong-lalo na po ang mga miyembro ng Committee on Peace and Order and syempre yung mga committee ng members ng kababaihan, mga bata at pamilya at kasarian at pag-unlad. Sigun sa iya, suportado ang lakdang Menika na Provincial Social Welfare and Development Office sa pamayangon niya ni OIC Vivian Saya. Mantang sa September 8, gigibuhon ang pagtiripon o kaya committee hearing may kinaraman sa sharing na bagay. Ayos man. Okay man ito. Yes. Doon ko lang nadalan sa Tagalog kang sa Filipino word kang gender and development. Oo. Ano nga sa Tagalog? Kasarian at pag-unlad. Yeah. Yan. Okay? Sige. Ayos na. Ayos na. Dami VP, ang informasyon man kay Bansi Boy, Ange Galero, PCGP. Salamat, Ange, sa report. May text digdi, sabi niya, Kap Glenn, kumusta na po ang mga barkada tang motoristang dibangka dyan sa Baybaykan Puro? Nakaka-discourage mga jogging kan para sira ang kasabat po. Arog ka ini. Iyan tabi na, kaya nga ni po, very clear ang sinabi mo na puro. Ang kapitan po, Kampuro. Bako man si Kapitan Glenn. Ang kapitan po, Kampuro, si Kapitan, si nga ni si Nick Barrios. Yan. Si Kapitan Nick Barrios po, ang Kapitan Kampuro. Ini po ang padumananta sa aga. Ipa-interview ta po ini. Ang kapitan po sa Dapdap, si Kapitan Glenn. Ang Dapdap po, hanggang digdi sa ibong kantulay. Yan baga na tulay? Yan po na, kung halik ka digdi sa Sawangan Park, pag balyo mo kitulay, ito pong iryang ito, pasiring na duman sa may uli, ano nga ito, so halang kawo na tower duman? Ano ito sa tower duman? Uli, ano nga rangan salbatan yan? Ito po ang puro, kaya yan po na may mga nakaparada dyan, nakadaong dyan ng mga bangka, puro po yan, kay Kapitan Nick Barrios po yan. Ang Sawangan Park, iyo tabi ang kay Kapitan Glenn. Oh. Kaya po kung ano yan, kung naghahapon ka tungkol sa mga nakaduong na bangka dyan, bako patabay kay Kapitan Glenn, kay Kapitan Nick Barrios po yung Kampuro. Tayaan po nahiling ko duman, lampas sa tulay. Paduman na po sa may obelisk. Iya po, ayan, ihaputan kay Kapitan, Kapitan Nick Barrios. Magbabalikan na po, magalipas lang kayo ni. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa simpleng gulay, magic sarap ang nagpapabuhay. Kaya oh, magic gulay. OMG, ang sarap-sarap mong tunay. With Maggie Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbet, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap mong tunay. Oh, magic gulay with Maggie Magic
Maggie Magic Sarap. All we need is magic. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, Alagang Unilab yan. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sampal, mas masarap. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggie Magic Sinigang. Maggie Magic Sinigang. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para maliksi sa PE classes? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit, Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, inabot na po kita po maara. Mabalik po kita alas 3 sa programang Pinky On. Salamat kansinong pangantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Ini po sa programang Morning Anhapot sa DCTV. Di pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang new normal kasama ang